فهذه قصيدة، عنوان القصيدة: أفضل القرية في غامبيا جارة، هو جارة. جنة الغامبي هو جارة. The best place in the Gambia is Jarra. If you don't believe me, you are a shameful. فقلت في مطلع قصيدة: ونحن بنو جارة مواطن حكمة وعلم وعرفان ومحض ديارة، ونحن بلا فخر هراء وثرثر، ونحن بلا فخر هراء وثرثر، فحول عماليق لدى كل عقبة، ونحن أصول العلم في أرض غامبيا. Jarankoolu. ونحن أصول العلم في أرض غامبيا، ورثنا علوما من كبار الأجلة. ونحن أصول العلم في أرض غامبيا، ورثنا علوما من كبار الأجلة. فجارة قديما منبع الدين والتقى، ومصدر عرفان زكي وملة. فجارة قديما منبع الدين والتقى، ومصدر عرفان زكي وملة. لنا نحن في جارة مآثر والعلا، تراها عيون المنكرين بجهرة. مفاخير جارة ليس يخفى لواحد. مفاخير جارة ليس يخفى لواحد، على رغم Ñoomi نحن أفضل قرية. Am I not right, guys? مفاخير جارة ليس يخفى لواحد، على رغم Ñoomi نحن أفضل قرية. سلام عليكم أهل صدق إليكم. Sukutunkoolu. سلام عليكم أهل صدق إليكم. سألقي من القلب تحية، سألقي من القلب زكي تحيتي. أيا صاحبي معنا فكن متشمرا إلى جارة صدق دار خير ونعمة. هناك أجلاء، هناك أئمة، أولئك أهل الله رب البرية. Sudukunkoolu. هناك أجلاء، هناك أجلاء، هناك أئمة، أولئك أهل الله رب البرية. هناك كرن سامبو الأمين يبيت في، هناك كرن سامبو الأمين يبيت في جوار مليك جل عن كل شركة. فمنكم يروم العز والله طالب، ويشكو إليكم ما له من مهمة. Niŋ a kumoo nte n tana ti, suukuwo faŋo la Ala wo fele. Feŋ feŋ ka suukuwo safee, ka a fo nte le Peresi. Barakallahu fika ya Peresi. A baraka baake. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على صفوة خلق الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Baadiŋolu, n kafuɲoo taaliboolu, alifaalu mennu be maabeeriŋ jaŋ, n na Ala tentoo koola, aniŋ ka sali n na joŋ ɲimmaa la, meŋ mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. N be n na kontondiroo samba la moo-wo-moo kiliŋ kiliŋ kaŋ, meŋ mu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be a foloo la meŋ na, wo le mu ko, ɲiŋ beŋo, beŋ ne mu a kuliyaata ntolu ti de. Ko, Dugarinkoolu ka joo so, tiloo be kandiriŋ baake le. Alifaa la waatoo ti jee, a be diyaamu la, diyaamulaalu fanaŋ be diyaamoo la ɲaato. Dugari ŋa ali daani, niŋ meŋ te i lamoyi noo la, taa kooma janoo luutoo koto, ali ye kacaa woto. Bari niŋ i ko n na kuyaŋ koto jee, i be kacaa jee. Meŋ be fo la, ite te a moyi la, ntolu fanaŋ te a moyi la. Dugari ŋa ali daani. Ŋa ali daani Ala kamma, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ŋa ali daani Ala kamma, dugari ŋa diyaamoo tu jee. Bari usluboo be n bulu, n se wo ke. Niŋ meŋ ye diyaamoo ke, nte sendee ŋa ate, niŋ a pareeta, wo tumoo n si naa diyaamu. Jaŋ, m be a misaali la meŋ na, Araaboolu ka a fo meŋ ye ko Ibnu Labun. Bii nte mu wo le ti, Ibnu Labun, meŋ ye a loŋ ko لا ظهر له فيركب ولا لبن له فيحلب. Komeŋ beŋo ɲiŋ na kontaanoo be jee baake, m be Ala tabaraka wa taala daani la fo Ala si ɲiŋ ɲoŋo siyandi. Siŋfaa bete le mu, n se Ala tentu wo koolaa, n se ali jamu wo siŋfaa kaŋ. N na waatoo deteta baake, bari meŋ be n wasa la, wo lem waatoo ye meŋ dii n na. Kaatu i ye bundaa le maa, bundaa lem يبدأ ولا ينتهى. I si a dati, bari i te a baŋ noo la. Meŋ keta feŋ ti, adamadinyaa, a la cokiɲooyaa. A kono, kiitii doo le mu a la kiitiyolu kono, meŋ mu futuu baŋo ti. Alamaa Ala ka naa wo siyandi. Woto, m be miŋ kuma dantaŋ ne fo la jee, m bi naa a bula la n dimmaa bulu, meŋ ye a loŋ ko a ye n wasa le, anduŋ a ka n wasa le fanaŋ dulaa jamaa to. Ali diŋo le mu, bayiri ɲoominkoo le mu. Yoo, ŋa a kalamuta ko, biriŋ temboo meŋ na Ala ye duniyaa daa, a ye adamadiŋolu bula duniyaa kono, ko Alkuraanoo ye a dantee ɲaameŋ, a ko, واستعمركم فيها. Ɲiŋ dulaa, واستعمر, ŋa a kalamuta ko, bayiri taaliboolu le be jee. Ko lonnaalu ka meŋ fo, i ko الزيادة نوعان: ما كان بتكرير حرف من أصول الكلمة، أو كان بزيادة حرف من حروف سألتمونيها. Lafaaroo في علم الصرف fasoŋ fula lem. Imma i ye kalima kiliŋo, harfu kiliŋo seyinkaŋ, n ka wo le fo ko التضعيف. Imma a ye ke مضاعف ثلاثي أو مضاعف رباعي. Bari meŋ ye a loŋ ko a ka ke harafoo le ti i ye meŋ lafaa, meŋ bota حروف سألتمونيها، هي تسعة أحرف. Harafu 9, doolu si a fo i ye harafu 10. Bari meŋ be jee wo le mu ko, wo harafoolu kono niŋ harafoo naata meŋ mu hamza ti, siin naata jee, taa nakita a la, في الغالب يدل على الطلب. Woto saayiŋ, biriŋ ko واستعمركم فيها, woto Ala ye ɲiŋ ne ɲiniŋ m bulu puru ka duniyaa siimaayandi, puru ŋa bankoo balundi. A ye wo le ɲiniŋ m bulu. Wo balundiroo be ke la ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo sila le si soto, niŋ doolu be bo la jee, doolu ye seyi wolu noo to. A ye siloo landi wo le la, wo le keta ɲiŋ ti, a te ke la ko ka taa ka beŋ siloo kaŋ ka i la haajoo jaara, n ka lafaa wo la, bari hani a ye siloo le landi meŋ mu futuwo siloo ti. N ɲanta duniyaa balundi la niŋ wo le la. Kaatu ko niŋ wo maŋ tara keeriŋ, denduŋ bii duniyaa banta. Ŋa a kalamuta ko ntolu maŋ ke duniyaa la moo foloolu ti. Mennu be jee nuŋ, wolu taata le, bari doolu le ye i jooseyi, doolu fanaŋ ye wolu jooseyi. Fo bii, alhamdulillah, ntolu fanaŋ naata tara wo le wuccoo kono jaŋ teŋ saayiŋ. Woto saayiŋ niŋ a ko ŋa duniyaa balundi, m be a balundi la meŋ na wo le mu ko, adamadiŋolu le bi naa, wo adamadiŋolu la naaraŋ siloo wo le keta futuwo ti. Ŋa a kalamuta ko, musilimeyaa la sariyaŋo a ye meŋ landi a tilita baake. Jenkoo a maŋ a je, a maŋ a suutee saka a si futa a ma. Temboo meŋ na, futuwo ɲiŋ mu baluwo le ti. A ka tara loo, a ka baluu le, a ka baluu kuwolu mennu la, ɲiŋ be kono le, wo le mu ɲoo kanoo, aniŋ balafaaɲooyoo. Niŋ temboo meŋ na wolu lafita tiɲaa la, anduŋ wo fanaŋ kuu le ka a saabu. Wo le ye a tinna a ye a fo n ye dulaa doo to ko, ate le n na kiidee fataɲoolu bondi n bala. A ye muŋ ne fo? Litaskunu ilayha. A maŋ a fo ko litaskunu ma'aha. Litaskunu ilayha. Muŋ ne mu kee le ka finti, a ka taa baluwo ɲiniŋ. A ka kuu jamaa le soto wo siloo kaŋ. Niŋ kuyaa kuwolu, dooyaalu, bataalu. Bari muŋ ne ɲanta ke la, wo le mu ko, niŋ tembe meŋ na wo kewo murunta, a taata suwo kono, wolu dendikoo, musoo le ɲanta a maakoyi la ka a wuraŋ a bala. Wo le ye a tinna ko litaskunu ilayha, fo ali si sondeme tenkuŋo soto, fo ali si ɲaa sumayaa soto, waati jumaa temboo meŋ na niŋ ali murunta ka taa ali la musoolu kaŋ. Niŋ ko m be ɲiŋ bee yiriwandi la, waatoo te a dii la. A ko saayiŋ, litaskunu ilayha. Wo be ke la ɲaadii, a ye harfu jarroo meŋ taa ila. Wo mu ɲiŋ ti saayiŋ, biriŋ i murunta naŋ, woto i ye musoo tara suwo kono. Bari niŋ a ye a tara ko, wo naata ke moo ti, i niŋ a ka ɲoo saabaŋ bundaa to le, niŋ meŋ labanta a ye koridaa bundaa taw. Sukuuna be soto la miŋ to. Woto ɲiŋ ne mu libina foloo, foloo, foloo ti. Meŋ laata foundationoo kaŋ, niŋ a tara foundationoo, wo le mu futuwo ti. Wo le mu sukuuna. Niŋ kee ye sukuuna soto musoo la, a naata muŋ ne laa jee? Wa ja'ala baynakum mawadda. Haa, silaŋ i si a je kanoo naata. Kanoo miŋ na, kanoo fanaŋ feŋ ne be wo nooma, meŋ be bulariŋ a nooma, wo le rahma. Niŋ kanoo sabatita i niŋ i la musoo teema, balafaa le ka naa jee. Bari ŋa a jiibee, ŋa mennu tambindi, niŋ wolu foota, wolu maŋ soto. M maŋ a miira, i be a miira la ko meŋ labanta wo fanaŋ si soto. Wo le mu balafaa ti. Niŋ kuwo taata fo a futata wo palaasoo to, saayiŋ n si a fo ko hayatu zawjiya, wo ɲiŋ baluwo meŋ ye a loŋ ko futuu baluwo le mu, al hayatu zawjiya, a futata palaasoo to silaŋ a kuuranta le. A maŋ tara kendeyaariŋ saayiŋ. Woto a suulata jaaralilaŋo. Wo jaaralilaŋo ɲanta ke la booroolu mennu ti, i ye wolu landi n ye. Niŋ i taata Suuratu Nisa, Ala ye a fo n ye le, ko niŋ ali silanta ali la musoolu la nuŋkototaa la. Muŋ ne mu nuŋkototaa ti? Wo le mu fawaroo. Moo meŋ ye a fawara, a buka a kuŋo jini. Niŋ a bi taa, a ka a wulindi santo le. I ka a fo wo le la nuŋkototaa, ka nuŋo wulindi santo. Wo le mu ko tembe meŋ na musoo ɲiŋ maŋ soŋ silaŋ, futuwo be looriŋ meŋ kaŋ aniŋ kee teema wo la sabatoo la. Yaamaroo ye ke, ka kee la hakoo yitandi, niŋ kee maŋ wo ke noo, lannamoolu siloo ye wolu yitandi. Saayiŋ, niŋ wo keta a maŋ jaara, wo le mu step foloo ti. Ntolu ka foloo step labaŋo la, wo le mu kurupeɲoo ti. Wo le mu kurupeɲoo ti. Kurupeɲoo daa te jee. Yaamaroo le mu foloo ti, niŋ wo maŋ jaara noo, wo tumoo kee kuntu a la laaraŋo to. N ka danda tamboo ke jee. Hani a ye i kumandi, i ye i ɲaa kasa a la, i te a danku la. Buŋ kono wo buŋo ye banta. Niŋ a ye i laa laaraŋ kaŋ, i ye jii, i ye taa i laa basoo kaŋ duŋ. I maŋ wo fo i ye, sariyaŋo maŋ wo fo. Sariyaŋo ye a ke jaaralilaŋo le kamma. Niŋ i ye wo ke doroŋ ate jaaraloo ke le. I niŋ a si kari luulu ke buŋ kono. A te a faŋ seyi. Sariyaŋo suulata i niŋ a ye i laa laaraŋ kiliŋ. Ali baloo ka maa ɲoo la, wo tumoo la hakiloo mine i kaŋ. Niŋ hame nte i la i ye i koo diyaa. Bari i niŋ a si tara laaraŋ kiliŋ. Niŋ wo maŋ jaaraloo ke le, busaroo ka naa. Niŋ busaroo fanaŋ, a be ke la keeɲaa le ɲaama, a la ɲiiɲaa daalu i ka naa a ma. A maŋ mee, musu doo be ɲiŋ fo kaŋ, n be tambi kaŋ a ye a fo, n loota ŋa a la kumoo lamoyi. A ko saayiŋ musu dindiŋolu ka lafi paabiyoolu le la. Kaatu wolu ka i neenee le, bari fondinkewolu keloo doroŋ. Ŋa a la ɲiŋ kuma moyi baa. A la ɲiiɲaa daa i be ka wo maa, tama busoo. Ɲaa kurbeɲoo hani. Hani fo lonnaalu taata i ko hani ɲiŋ joosiraŋ kaloo. Niŋ i ye wo le taa i ye a busa a la, a ye i wasa le. Kaatu i maŋ tara kamfaa bondi la a kaŋ. I ka a kalamutandi le ko a ye kuu le ke meŋ maŋ diyaa i ye. Anduŋ Ala ye hadamadiŋo dadaa ɲaameŋ. Biriŋ a ko a ye hadamadiŋo buuɲaa, hani fitaraŋ kesoo niŋ i ye a busa a la doroŋ a ka a kalamuta a faŋ to. Woto ite lafita a ye meŋ loŋ, wo maŋ jari i ye taa doko sika, walla ka a junku, i be a siŋo busa la a ye boyi jana, i ko i ka i la kee kendeyaa le yitandi. Wo maŋ tara jee. Saayiŋ niŋ ɲinnu bee keta kuu maŋ jaara noo, fereŋ, fereŋ, fereŋ. Step doo naata. Janniŋ ka futa futuu baŋo la de. I be i kanna dii la le. I ye moo kili kee la moolu yaa, i ye moo kili musoo la moolu yaa. Wolu le bi naa naa ka sii ali teema. I ye kuwolu berente ɲoo kaŋ. Bari i la kuwolu la beteyaa be dendi i la ŋaniyoo le bala. Bayiri Ala ye wo le fo, إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Niŋ a ye a tara ko ɲiŋ hakam fuloolu meŋ bota jaŋ aniŋ jaŋ, niŋ i bee la kerekeroo mu dadaaroo le ti, Ala si i bendi kuu la meŋ metta, meŋ mu i la kerekeroo ti. Ɲiŋ ne ye a tinna Omar bin al-Khattab radiyallahu anhu, a la waatoo la, niŋ a ye i kii dadaaroo la musoo niŋ kee teema, ali taata, ali siita, ali naata, ali ko n taata le bari n maŋ i bendi noo kuu kaŋ. A ka a fo ali ye naa ali n batu. A be karawaasoo taa la, a be ali karawaasi la. A ka a fo ali ye ko ali bee maŋ tara ŋaniya kiliŋ. Kaatu Ala ye wo le fo. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Niŋ a ye a tara ko atolu bee niŋ ŋaniya kiliŋ ne taata dadaaroo, ali bee maŋ taa beŋo soto. Bari biriŋ ali maŋ wo soto, ali niŋ ŋaniya kiliŋ maŋ taa. Saayiŋ niŋ kuwo naata a tuta muŋ ne la silaŋ ka a je ko ɲiŋ baluwo futuwo la ɲiŋ baluwo ɲiŋ mu baluu kuurandiŋo meŋ ti, saata kuuraŋo le be a la. Wo buka jaara noo. Saayiŋ Saayiŋ meŋ ka naa wo le mu walaa daa ɲiŋ ti. A munna ŋa basoo le feenee, bari butuŋo saliwaatoo siita. N be ɲiŋ ne londi la doroŋ, saayiŋ n be a tu la jaŋ, fo Ala si n so siimaa la, ŋa beŋ dulaa kote, meŋ te ke la jaŋ. Yoo, saayiŋ, meŋ be tu la jee wo le mu futuu baŋo ti. Wo futuu baŋo, a be looriŋ looɲaalu le kaŋ. A ye kumakaŋo soto, meŋ ye a loŋ ko i ka meŋ fo ko wo mu kuma lankenemariŋo le ti. Doo be jee le meŋ maŋ ke kuma lankenemariŋo ti, bari ŋaniyoo le ka a ke bularoo ti, walla a ye a ke kuu doo ti. Meŋ mu lankenemariŋo ti, ŋa meŋ loŋ kumakaŋo to ko niŋ i ye a fo doroŋ a ka ke bularoo le ti. Bari n si jaŋ hakkiloo baake. Moolu taata le fo bii i ka a fo ko, niŋ i ye musoo bula, fo bula saba, foloo meŋ keta i ka wo jenkendi jee. I ka wo fayi le, tila i ye a ke fula ti. I ye wo meŋ fayi, i ye a fayi sinsiŋ jumaa la duŋ? Ɲoomi sinsiŋo le mu. Moolu taata le ka a fo ko, i ye musoo bula, i ye a murundi, i ye a bula, i ye a murundi. Niŋ i ye a bula silaŋ, juloo kuntuta. Bari i ka a fo i ye ko foloo ɲiŋ, i be wo fayi la. Saayiŋ kiliŋ ne tuta i je. Bi maanaa naaninjaŋo, i ka wo le ke ko saayiŋ wo le bi naa ke la sabanjaŋo. Foloo wo bota jee. M maŋ a loŋ, Qaadil fanaŋ kara la le. Yoo. Saayiŋ, n se wo dulaalu hakkili tu. Pulaaroo, a kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko lafdu sarih, niŋ i ye a fo doroŋ bularoo lem, sawawun a kaana i ye a fo soobeyaa le kono baŋ, walla i ye a fo sanaaroo le kono. Niŋ i taata Sunan bin Maaja, hadiisoo be jee, meŋ ye a loŋ ko sahaabiya ɲiŋ, a niŋ a la musoo le be siiriŋ, musoo konomendiŋo. Sali waatoo maŋ jamfa nuŋ, a ko a ye ko, n seewondi bulari kiliŋ na baŋ? N seewondi. A maŋ a fo a ye n sulundi de. N seewondi bulari kiliŋ na. A ko a ye ko, tallaqtu. Ŋa i bula. A taata saloo la, janniŋ a ka naa a tara musoo wuluuta. Anduŋ, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahun. Saayiŋ a taata saloo la, janniŋ a ka naa a wuluuta. A la eddoo maŋ baŋ baŋ? A tara a la lafoo be jee. A ye a yitandi kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko a ye ko muŋ na duŋ i be lafiriŋ a la le baŋ? A ko haa, a ko a ye futuu siti kuta, futuu naafulu kuta. Bii moolu ka a fo ko a maŋ leetaroo dii a la, a maŋ nonkoŋo dii a la, wo to a maŋ a bula. Fo doolu ka a fo ko, ayi, i ka bularoolu mennu fo, nte maŋ a kalamuta. Ite mu jumaa le? Fo i ka bularoo ke ite le kamma, fo i ka a ke Ala le? Wo to, n be kuwo loo la jaŋ, ŋa taa ŋa sali. Inshallah, niŋ n naata, n si a jiibee, n be a duŋ na n na ɲoomiŋ ka baabuli, a se wo le tentendi. N si naa, n si a jiibee, niŋ n si doo lafaa noo jee, n si a lafaa, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Munaasaba, n si jaŋ hakkili tu. Moo ye naa ko i ye ko i ɲiŋ diŋo, ɲiŋ mu n na musoo le ti, i ko a ye hani ɲiŋ wo kay ŋa ɲiŋ dii i la le. Woto futuu naafuloo fo a ye de. I ko a ye ɲiŋ wo kay ŋa ɲiŋ dii i la le, i la musoo le mu ɲiŋ ti. Futuu naafuloo fo a ye. I ye a futundi le de. Kuu saba. A soobeyaa mu soobeyaa le ti, a seeyaa mu soobeyaa le ti. Futundiroo be wo le kono, futuu baŋo be a kono, aniŋ murundiroo. Niŋ i naata i bulata riwaaya doolu nooma, i ko kanforoyandiroo be wo le kono. Bari silaŋ, jumaa le ka bularoo ke? Futuu bularoo, jumaa le ka a ke? Wo le mu futuu kewo ti. Kee le ka bularoo ke. Kaatu muŋ ne, ate le mu moo ti Ala ka a fo meŋ na ko, aw ya'fu alladhi biyadihi uqdatu nikah. Hani a ye a tara ko almufassirun ye ɲoo waaliyolu soto a kuwo kono. Futuu kalaŋo be jumaa le bulu? Bari meŋ mu kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu arjahil aqwal, wo le mu ko futuu kalaŋo be kewo le bulu. Kewo le ka bularoo. Baa maŋ semboo soto, a ye i la musoo bula. A si yaamari noo musoo buloo la, ida da'ati darura. A maŋ ke niidiyaa kaŋ ti. Kaatu ko, a nana keta le nuŋ Abdurrahman bun Abi Bakr. A ye musoo futuu, musoo meŋ ye a loŋ ko musu ɲimmaa baa, a naata lafi wo musoo la, bari fo a ye a je ko, biriŋ a ye ɲiŋ musoo futuu, a ye a je ko lanfoo dunta a la a la diinoo to. Wo kamma la a ye diŋo ɲiŋ yaamari ko a ye ɲiŋ musoo tu jee. I naata naa kibaaroo futata Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, a ye Abubakari ɲininkaa, a ye a la daliiloo fo a ye. Wo tumoo le a ko a ye ko a tooɲaa la ɲiŋ musoo tu jee. Kaatu kuwo denta diinoo le bala. Bari meŋ ka siyaa n na society kono, fo a ye niŋ diŋo la musoo maŋ beŋ, a ko a ye ko seyi, ŋa i bula. Ate maŋ, i ka feŋ ne bula i ye meŋ muta. Kewo le ye musoo muta. Faa wo nte, a te a bula noo la. A be wo le ɲaama koteke. Musoo, niŋ bularoo danta kee la fanaa dammaa la karoo la. Tumandoo i si doo je a be futuwo kono, a be mantoora baa kono. Kee se ɲiŋ ke noo le, musoo ɲiŋ na kuwo maŋ a ɲaa labo, bari a ye a je ko niŋ ŋa a tu jee, kee doo le bi tee ɲuŋ na. Woto silaŋ batu a ye tu m bulu, ŋa tu a tiŋ koleyaa la doroŋ. Musoo si a kaniŋ a kaŋo la, a si balaŋ a te soŋ na a kaŋo dii la. Bari a te loo la a ye kee la loo dulaa to. Wo le ye a tinna, sariyaŋo la tiliŋo kaŋ, a ye siloo bondi musoo fanaŋ ye, temboo meŋ na futuwo taata a kuuranta saata kuuraŋo la, kee maŋ a jaara noo, a maŋ soŋ kuwo ye baŋ fanaŋ, a ko musoo ye saayiŋ ite si i faŋ koloŋ. Bari niŋ i be i faŋ koloŋ na, a ye meŋ ke i kunna, i ka wo le murundi. Lonnaalu maŋ balaŋ, i si feŋ ke noo meŋ siyaata hani a ye meŋ ke i kunna ti, niŋ ali kambenta a kaŋ. Walla i ye feŋ ke meŋ dasata a ye meŋ ke i kunna, niŋ a ye a tara ko kee sonta wo la. Kee se ɲiŋ noo fanaŋ, a ko i ye ko saayiŋ ŋa i bula le, bari ŋa meŋ ke i kunna yanfata. Wo bee si ke. Wolu ka ke kumakaŋo le kaŋ, meŋ mu bulari kumakaŋo ti. Bari kumakaŋ doo be jee le meŋ ye a loŋ ko, wo maŋ ke bularoo kumakaŋ lankenemariŋo ti. Meŋ be komeŋ taa i la moolu yaa. Taa sii i la moolu yaa. Niŋ wo keta, bayiri wo ɲiŋ kumakaŋo le mu, a ye ihtimaaloo ke kuu fula le. Moo ka musoo kii a la moolu yaa, min baabi ta'dib. Ɲiŋ to ko, i ye daajikoo le je a la, i niŋ a te sii noo la wo ɲaama, niŋ ali be sii la, futuwo siyo be baŋ na. Saayiŋ i ye a murundi a ye taa sii, ali ye jamfa ɲoo la, silaŋ a ye a faŋ koroosi, niŋ a falinta a si naa. A si ke noo i la ɲiŋ kumakaŋo si ke wo ti. A si ke noo i la ɲiŋ kumakaŋo mu bularoo le ti. Woto saayiŋ meŋ tuta jee, i niŋ Ala teema biriŋ i be a fo la meŋ ŋaniyoo be i la, wo le be jee de. Biriŋ i be a fo la niŋ bularoo le ŋaniyoo be jee, i ye a bula le de. Hani a tara ko i le i ɲininkaa la wo koolaa tili fula saba, lookuŋ kiliŋ koolaa, i ko i ye ko fenke, i ko i ye, nte ka a ɲini ne doroŋ taa i la moolu yaa. Saayiŋ i ye muŋ ne ŋaniya jee? Nte maŋ bulari ŋaniya. A tara duŋ biriŋ i be a ke la, i ye ŋaniyoo le ke, i si a loŋ ko bularoo le mu de. Meŋ ɲiiɲaata niŋ bulari foloo le mu walla fulanjaŋo le mu, i ye a murundi. Janniŋ a be finti la a la iddoo kono, janniŋ a be ke la i ye baa'ina ti. Wo dulaa to, koleyaa kuwolu be n na society to jee. Kee ka musoo bula le, a ye nimisa, musoo be iddoo kono, a ko a ye musoo murundi, musoo la moolu ko hani, ɲiŋ be a ka ntolu le yabu, bari m be kuu ke la ɲiŋ na. Meŋ ye a loŋ ko hani a tara musoo faŋo balanta, Jee sariyaŋo ka musoo forosee le, ka a je komeŋ i be a la futuwo le kono. N ko biriŋ bularoo keta, a maŋ ke bulari sabanjaŋo ti, wo temboo la futuwo be daameŋ to, a be niiboo katoolu to, bari a niyo maŋ bo. Wo le ye a tinna sariyaŋo sonta, niŋ kee faata musoo si a kee taa noo, niŋ musoo faata kee si a kee taa noo. Anduŋ ŋa a loŋ ko, niŋ i bulata keetaa la sababoolu nooma, futuwo mu doo kiliŋ ne. Woto niŋ a tara ko sariyaŋo sonta ɲinnu ye ɲoo kee taa, woto n si a loŋ ko wo tumoo la futuwo kuuranta le, bari a maŋ kuntu de. Niŋ eddoo banta le, futuwo ka kuntu. Ɲiŋ mu koleyaa daalu le ti n na society lu kono. Bayiri ntolu la Afrika ɲiŋ ne ka n batandi ɲiŋ. N te a too fo la de ɲiŋ. N ka ali ye a loŋ, ɲiŋ ne n batandi. Wo le mu muŋ ti? Kaŋo. Kaŋo. Ɲiŋ. Nte le ko teŋ. Wo ye n batandi baa. Hani wo niŋ Ala la landiroo foota ɲoo ko, a maŋ ke. Futuwo mu diinoo le ti. Diinoo ka karaŋ ne a ye loŋ. Niŋ i maŋ a karaŋ, a si naa ke koleyaa kuwo ti. I ka meŋ fo wo le mu ko, i ye a loŋ, niŋ a ye a tara ko, i ko niŋ kulubaa finkita fasaroo ɲaa ka maa le, fo nte ba? Kulubaa meŋ be safariŋ, niŋ wo finkita, a buka jenoo, ka a fasari, wo be ke la ɲaamaatoo le. Woto teŋ ne mu fo a se karaŋ ne a ye loŋ, walla a ye ɲininkaa, walla a ye lamoyi, wo tumoo la n si naa a loŋ ko n be kuwolu taa la ɲaameŋ. Ŋa kuma doo fo n be muru la jee kaŋ, janniŋ ka mayikoo dii Abu Umayr la, wo le mu ko, bularoo sariyaŋo ye meŋ dii n na, kiliŋ, a be iddoo kono, i ko i ye i faŋ jiibee. Bari fanaŋ i ye a bula doroŋ, i ye taa motoo taa naŋ, i ye naa naŋ i ye motoo londi. I ko i diyata i la a la jaŋ, walla i ye kiiliyaa ke ali la moolu ye, i la moolu ye, niŋ ali maŋ naa ali la moo kamma jaŋ, niŋ a ye feŋ feŋ soto jaŋ, a faŋo, atolu le ye a saŋ. Subhanallah. Je, fisamanteyaa meŋ tambita ali teema, i ye wo landi mintoo le? Ala ko ŋa i sabatindi dinkiraalu to, n faŋolu be daameŋ, janniŋ i ka a bula a be sabatiriŋ daameŋ, a ɲanta a la iddoo sii la jee le to. Muŋ kamma? Bayiri a doobaa to i be kuu doo kondiŋ. Kondiroo koolaa kanoo kana muruŋ naŋ. Niŋ a be i fee buŋo kono, muŋ ne i te bataa la? Niŋ i hakiloo muruta a kaŋ, i be seedoolu le londi la doroŋ ko i ye a murundi le, kuwo banta, kuwo le ye taa a la keeɲaa. I ye a je le. Bari silaŋ niŋ i maŋ wo ke duŋ, niŋ a taata a la moolu ye, ite naata suulaa, i ye kiiliyaa kii jee ko i ye jaŋ. Kaari taamata le, niŋ wo maŋ naa, wo te kuma fo, ntolu la karata jee, saa a be niŋ i la musoo teema. Ite ye naa duŋ ko suutoo siinoobaliyaa. Diinoo ye meŋ fo i ye, i maŋ a ke, i ɲanta a sabatindi la le a ye a la iddoo ke i fee. I si i faŋ jiibee wo kono. Kaatu muŋ ne mu, diinoo suulata ŋa neŋo mara. Niŋ a ye wo ke i la, i maŋ i neŋo mara, i seyita i ye a ke koteke. Hani bii i maŋ kawandi, niŋ sabanjaŋo naata doroŋ a ko i ye, i maŋ lafi meŋ na, i be wo le je la saayiŋ. A te duŋ na i bulu, fo a ye taa futuu kee doo ye foloo, anduŋ a te ke la ka a fo ko i ye futuwo siti doroŋ, i ye taa suwo kono, i ko futuwo banta. Niŋ a keta, sariyaŋo be a je la ko a niŋ n be meŋ na wo nte. Ko kiilaa ye a fo musundiŋo ye ɲaameŋ. A ko a ye ko fo i lafita ka muru Rafiya le kaŋ baŋ? A ko a ye hani, fo i futuuta meŋ ye foloo, a ye i la liiriŋo nene, i fanaŋ ye i la liiriŋo nene foloo. Wo tumoo le mu, niŋ futuwo banta, moolu ka bandiyaa ke jee, ŋa naa wo fanaŋ fo. I ka tahliiloo ke, i kafuɲoo ye musoo bula, a be nimisariŋ a kuwo kono. I ko a ye m batu. Ite i ye musoo ɲini, i ye futuwo siti, tili kiliŋ, fula, saba doroŋ, i ye musoo bula. Puru a si daanoo ɲiŋ i ye, kaatu a ye a bula le siiɲaa saba. Kiilaa ye dankaroo fo jee. A ko, لعن الله المحلل والمحلل له. Ala ye moo danka le, Meŋ ka musu haraamuriŋo daandi moo doo ye, aniŋ fanaŋ i ye moo danka le, i ye a daandi meŋ ye, a ye a loŋ a sonta. Woto m be daŋ na jaŋ ne, ŋa maayikoo murundi Abu Umayr kaŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Umayr fanaŋ bi naa, inshallah. نريد أن نغير الجو. Ka climate o ɲiŋ change domandiŋ, bari a baraka baake, bankewolu ɲiiɲaata baake, a ye meŋ fo saayiŋ, a ye bundaa yele a dimmaa ye ne. Bari baali mamariŋo lemu, kaatu nte fanaŋ diŋo lemu saayiŋ. Saayiŋ a be ke la mamariŋ palaasoo le to, inshallah. M be meŋ kumandi la saayiŋ, ka kuwolu yelemandi domandiŋ. Wo le mu Yunus Dabo. Yunus Dabo. والقصيدة على الكامل إن شاء الله. نقول: الحمد لله, Ala m be tentu la, be tentu la, Ala wo mu n be tentu la. الحمد لله, Ala m be tentu la, be tentu la, Ala wo mu n be tentu la. ثم الصلاة, kii saba m be a daani la kiilaa ye, Ala wo ye saaji dii la neema la. ثم الصلاة, kii saba m be a daani la kiilaa ye, Ala wo ye saaji dii la neema la. Suukoo felendi ŋa parendi jaara ye. Suukoo felenti ŋa parendi jaara ye. Jaara la kee kendoolu bi m be konti la. Suukoo felenti ŋa parendi jaara ye. Jaara la kee kendoolu bi m be konti la. Jaara la kee kendoolu moo te baŋ na noo. Te baŋ na noo billahi niŋ i be konti la. Jaara la kee kendoolu moo te baŋ na noo, te baŋ na noo billahi niŋ i be konti la. Majilis karanta baalu be mennu tambita. Karamoolu meŋ marata i la m be i tentu la. Majilis karanta baalu be mennu tambita. Karamoolu meŋ marata i la m be i tentu la. Kaŋ Mustafa Sane wo be n na daasi la, Sanoolu ye a londoo wo diinoo bo dulaa. Kaŋ Mustafa Sane wo be n na daasi la, Sanoolu ye a diinoo wo londoo bo dulaa. Kaŋ Sambu Lamin Jaara Sutukuŋ Mooriba, kaŋ Foode Jaabi Jaabi wo m be tentu la. Kaŋ Sambu Lamin Jaara Sutukuŋ Mooriba, kaŋ Dembo Jaabi Jaabi wo m be tentu la. Jaabi Gasama, Jaabi Gasama kaŋ kaliifaayaa kata. A ye muŋ kata Jaara ye daa te wo saata la. Jaabi Gasama kaŋ kaliifaayaa kata, a ye muŋ kata Jaara ye daa te wo saata la. Jaara la karamoo baalu naa Foodewolu bee, wolu le faŋo ye moolu jikindi Jaara la. نعم، نكتفي هنا إن شاء الله. جزاك الله خيرا وبارك فيك. Khadija Ibrahima Sane, Khadija Ibrahima Sane. Neemoo jamaa baa la, neemoo miŋ te fo noo. Ala neemata ntolu ma ka ntolu dundi daa Jaara. Wo saabu kamma nte ŋa a tentu a la neemoo la. Jaarankayaa meŋ je buuɲaa le mu aniŋ kotetaa. Ala le ye alu buuɲandi, jaarankoolu ɲoŋ te a la. Jaara la buuɲaa de moo kendoolu sonta a la. Jaara la buuɲaa de daa te baŋ na fo noo la. Bankoo la lonnaalu bee bonsuŋo be daameŋ to, wo dinkiraa ɲiŋ to jaahiliyaa te jantaa la. Foodewolu, karamoolu, waliyoolu, n na sirifoolu, wolu bee be daameŋ to jee moolu ko tana te a la. Wo le saabu kamma n te ɲina noo la n na Sutukuŋ na. Sutukuŋ na moo baalu bi nte wo baalu suufuu la. Alhaaji Gawsu. alamannaalu bee joo la. I ye ntolu jiyaa kunne sutu kunjaŋ, i ye n buuɲaa. I ye ntolu jiyaa kunne sutu kunjaŋ, i ye n buuɲaa. Niŋ ite nte Baalaaji, ntolu faŋo duŋ te naa noo la. Baa Ŋansu Kaanaaji, seefoo banna sutu kunkoo. Seefoo, nte ŋa i tentu, kontaani nte i la looɲaa la. Saate Imaamu Baaba Tu wona dooɲoo. Imaamu Kaanaaji Baa Yahaya, m be kuma le i ma. Ɲamaali kundaŋ na Foode wolu. Aywa, barakallahu fiki.